Allahu Akbar, zenoni añárare beci zindigir mazé, añárar historyr mazé dhoóñr ekkán kurbani goijjé. Etolla añí muhábbot gorí. Toi fottí din video banai de hére, tuáñra dekó, añí bazu ín gat di, añáttu bazu ín gat dile, añáttu confident aiyé, añáttu gom lage. Hás gorí añí bazu ín gat diya beci fosón gorí, añáttu beci ador lage hísabe, bazu ín añí netti gat diyat táki. Añí bazu ín gat di faille añí confident feel gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó mora de viewers ókkol? Tuáñra beggún gom asó buli aca gorí. Aijja tuáñrare uggwá endilla cúndor bazu deháibolla buliyóre házir óiyi. Toi beggúne ador goró de hér bútottún añíyo beci ador gorí, etolla buli añí fottí din gat di. Añáre bout zone hoó, tui fottí din ibá kiyólla gat dos? Añáttu beci muhábbot lage de etolla añí gat di de. Kiyólla? Ibáye añárálla beci dhoóñr ekkán ham goijjé, añáráre army banai diyé, añáráre zalemor zulumor hélaf tíyaiyóre lorai goríbolla hín cíkaiyé. Híbaye Amir sáb Ataullah Abu Ammar zenoni añáráre beci zindigir mazé, añárar historyr mazé dhoóñr ekkán kurbani goijjé. Etolla añí muhábbot gorí. Toi fottí din video banai de hére, tuáñra dekó, añí bazu ín gat di, añáttu bazu ín gat dile, añáttu confident aiyé, añáttu gom lage, añáttu beci kúci lage. Etolla añí bazu ín gat dile, añáttu gom lage de, etolla bazu ín añí hámica gat di táki. Toi bout zone arzu goré de, ítarare añí kessú báindore arzu olare arzu furai faijjí, ar bout zonore añí furabai no fari. Toi muúmikká añí cash on delivery loiyóre beggúne bazu ín findi fara fán goríyore añí kúc hobori tuáñrare fúnaiyum, aijjó process or mazé así. Toi bazu ín aijja hondilla gorí banai di híyan tuáñrare deháibolla buliyóre video ibá gorí duwa. Deikkó né báiyain ókkol, hondilla cúndor, soya, soya, dháke aisó, hondilla cúndor. Añí hoi fari 100% tuáñra bazu ín fosón goró. 100%, 100%, 99% óddo no. 100% tuáñra ín fosón goró de añí hoi fari. Toi tuáñra zedún maincé bazu ínoré arzu gorór gat dibolla, fottí zone gat di faribólla, añí ekkán noiya new solution loiyóre tuáñrar hañsé aiyír. Toi yían óiye de añí añár fuañijjar Shopee account or mazé bazu ín cash on delivery tuáñra kini faribólla buliyóre list gorír. Toi naloile motto tuáñrare añí link uá diyum, tuáñra link híbattú góliyore tuáñra bazu iín kini faribá. Toi TikTok or mazé nofaré iín, TikTok or mazé nofaré de, añárar Amir sáfore TikTok e naforot goré de tolla, añárar Amir sáfor foto TikTok or mazé tulito node. Etolla TikTok or mazé nofaré, YouTube or mazé fare. Toi tuáñra beggúne YouTube or mazé añí link dile, link ottú tuáñra góliyore kini loi faribá, añí tuáñrare dahái diyum. Tóile aijjar video eddúr. Hás gorí añí bazu iín gat diya, hás gorí añí bazu iín gat diya bicí fosón gorí, añáttu bicí ador lage hísabe bazu iín añí nettí gat diyat táki. Añí bazu iín gat di faille añí confident feel gorí. So, bicí cúndor, macállah. Tóile aijjar video eddúr iri bái ókkol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Video saiyóre gom lagibó buli acá gorír.